Daghan, Eastern Samar, ang kapital nga bungtuhan syudad, ang burunggan igindadasig ang kamagmalipayon ngan magpakisasangkayon han mga burungano. Adin na kung may piyesta ang padulong pagkitanta, kayan bugos nga pamilya naduyog nga nahiyog. Padulong festival dala na kauswagan, kay nadusuhit panglamraghan syudad hang burunggan. Burunggan, burungano, ang kabaysay mo inwaray sugat, syudad nga malamrag. Ipadayon ang pag-uswa, karisyuhan ang kakatuan, dungungan kalipayan, ang tuna nga baraan. Baysay burunggan, dahon na ang maarang punhain ang pasyadahan, kamaupay pakitan, habulibad kagaganahan, nagilidhan kadagatang mga purungan natubang, kay marisyo nga kakurulto na syudad hang burunggan. Burunggan, burungano, ang kabaysay mo inwaray sugat, syudad nga malamrag. Ipadayon ang pag-uswa, karisyuhan ang kakatuan, dungungan kalipayan, ang tuna nga baraan. Baysay burunggan, kamakaruruyaghan Eastern Samar, kayang burunggan syudad nga nauswag. Ang kabaysay mo inwaray sugat, syudad nga malamrag. Ipadayon ang pag-uswa, karisyuhan ang kakatuan, dungungan kalipayan, ang tuna nga baraan. Baysay burunggan, burunggan, burungano, ang kabaysay mo inwaray sugat, syudad nga malamrag. Ipadayon ang pag-uswa, karisyuhan ang kakatuan, dungungan kalipayan, ang tuna nga baraan. Baysay burunggan, ang tuna nga baraan. Baysay burunggan, baysay